Snăn mông anei kâo bơni kơ bi bang, ơ mĭt wa, yang ƀuôn sang, plei pla anih tơ čĕ. Tui ară anei kơ mei kiăng đung đĭ hăng klei ruă ruê, ta ƀuh lu kơ ană ƀuôn sang ta tŭ čŏk hia, tŭ rngôt hnĭng yua kơ lăn ala, ană plei pla ta yua kơ mâo sang dôk. Anăn anei wa ñu, tui kâo kiăng ih leh, kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh, tui ih thâo mơh. Đưm đă ară hlâo ơi yă mĭt wa khua mduôn ta đưm dih, ƀuh mâo kƀah ôh kơ sang dôk. Lăn ngă kăn kƀah lei. Ară anei lĕ, truh rnuk kơ ta anei lĕ, ană čô ta anei tơ kơ ƀuh anei lĕ, tơ iâu dih kơ mei anei lĕ, ƀing ta mă bruă anei. Ơ mĭt ơ wa, ih djru kơ mei đa ñu lĕ. Ară anei mei mă bruă Bình Dương, Đồng Nai ñu lĕ, mei kiăng klei pơ sang lăn dôk ƀuh mâo kƀah. Anăn ih ngôt ti. Si ngă kâo lĕ pơ anăn lăn ala ta ngă ƀuh mâo plai ƀiă. Sang dôk ih mâo ñu plai ƀiă. Pơ anei lăn sang ih pô kiăng dôk sang pĭt đih kăn mâo lei. Čĭm brĭm mâo nua dơ̆ng. Ană ƀuôn sang ta mâo nua. Yua anăn ñu êmuh rei kơ mei, ñu êmuh rei kơ ta anei. Hiưm pă lĕ bruă ih ngă, ih thâo mă ih djru kơ mei đa. Kiăng ta djru diñu ñu lĕ. Anăn kơ lĕ pap ñe ană môn tơ đa. Ih kiăng mei djru anăn leh mơh. Mei dôk ƀuôn kpui plei đah. Mei knŏng mei pơhiăp, pơ ngă lĕ, ih ngă. Ñu hiưm ih kiăng mei ngă anei. Ñu mĭn leh ta brei ñu ngă djă phŏ, djă thŏng, djă pŏk anei koh Yuăn ñu mĭn. Ih ƀuh yơh, ñu mĭn ñu lah. Sang. Ñu ăl yơh jing hlâo đei kơ ñu hil jing. Anăn kơ lĕ pap ñe, mrô mei čiăng ih ngă lĕ, ih thâo hrăm tlei bhiăn ñu lu. Ih dui yơh. Tơdah ih ƀuh mâo hrăm ôh tlei bhiăn ñu, ih nao mơ̆ng sung ktang, nao mơ̆ng tlei đet. Ih ƀu dưi ôh. Ară anei rnuk Yuăn anei lĕ. Rơgơi Yuăn mơ̆ lu hŏ. Mnêč Yuăn mơ̆ lu hŏ. Leh mơ̆ng phung găp ñu lu Yuăn mơ̆ lu hŏ. Pih păng, ih nao pă Mi Yuăn mơ̆ lu, nao pă Prăng Yuăn mơ̆ lu, Yuăn nao châu Phi Yuăn mơ̆ lu. Si ngă ih ngă ară anei. Yua anăn ară anei ñu kiăng dôk tăt kơ hŏi ta lĕ kiăng lĕ brei diñu msĕ anăn mơh. Anăn mei lĕ tui kâo pô, kâo lĕ kơ mei, mei dôk mei anei lĕ. Mei dưi mă bruă mei brei ih khŏm hrăm tlei bhiăn. Ih hrăm tlei bhiăn, lĕ ih dưi mă bruă mơ̆ng tlei hgăm. Ih năm pơdah ôh. Yua lĕ kâo lĕ ih lĕ ih dôk ƀĕ bah ñu. Knŏng kâo ka ƀuh lĕ ih dlê ih ur diñu ăl diñu anăn. Ih knŏng ih chia sẻ Facebook. Ăt ñu mă krư̆ mơh lah. Mă leh mơh. Đu djê leh mơh. Đu djê leh mơh. Yua anăn ană ƀuôn sang ta ñu hbĭn ñu jing bruă ta anei. Ih lĕ brei mei thâo bĕ. Anăn lah. Anăn tlei anei anăn tơ ñu tơña kâo deh mâo kâo đăp kơ hŏi ñu. Wê ñu. Snăn anei wa ñu. Ih lač kơ nuê. Drei ƀuh ênguôt snăk ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Bi si ngă, nao mă bruă Bình Dương, nao mă bruă Đồng Nai anei yơh. Nao ƀă Arăp si ŭt hlŏng djiê ƀơ anăn mơh. Ƀiădah si ngă ñu pia đưm ka tuôm mâo êlâo ka tuôm ƀuh. Truh thŭn êngŭn anei yơh drei ƀuh. Si pia drei ƀuh. Đưm anei yơh. Drei nao hma. Mdiê drei brŏng bŏ mơh, leh hma drei dliê kmrơ̆ng, amâo mâo pô duah mă ôh. Lăn ala êa djuh drei ñu pia, Yuăn lač thẳng cánh cỏ bay. Ti anôk drei čiăng ngă. Jah anôk anei, dua tlâo thŭn kơ ba nao anôk dih, kơ mŭn plei giêt anăn yơh, amĭ ama. Mâo jih ƀơ̆ng, mâo jih huă ôh. Yuăn bhang tăm kơ ƀuh hma ƀuh, ka truh bhang ôh ñu pia arăng êran, hla êran anăn lah. Pô ƀuh anăn arăng mdiê puôt anei dih. Leh truh jih arăng puôt êmiêt ñu pia arăng tuh mdiê. Ô, mơak snăk tông čing čhar arăng ƀơ̆ng êmô kbao leh wa ñu. Đeh dăm êra arăng hiu lač. Mnăm sang hmei hŏ, pô anei mnăm sang dih hŏ. Đa đeh dăm gơ̆ dih arăng brei ƀar pin si ih. Gơ̆ ăt čŭt čhum dlông mơh knŏng ao anăn gơ̆ ô pin anăn băk ti mra kơ ƀuh. Guôm hêñ gơ̆ lĕ. Hŏng đeh êra, đeh êra gơ̆ dih ƀar iêng ao si ih. Guôm ai dlăng. Dlăng leh dơ̆ng mơ̆ng pin êa hlŏng truh pơkrah ƀuôn dria, dria. Mơak snăk. Snăn ñu pia tuh mdiê anăn hŏ, tuh mdiê. Leh ba wĭt ti brŏng, arăng ƀơ̆ng êmô, ƀơ̆ng kbao. Mơak snăk. Bi hruê mlam anei yơh dŏ lŏ mâo. Amâo lŏ ƀuh êmô, amâo lŏ ƀuh kbao, amâo lŏ mâo dŏ ƀơ̆ng ôh. Snăn drei ƀuh hlăm pô bi rai, hlăm pô bi jih anăn jing Yuăn. Yuăn yơh. Mă hĕ jih lăn ala êa djuh drei. Hlei lăn, lăn ñu, ñu lač, lăn yang êhô, ñu suôt Mi. Bi anôk lăn drei ya lăn Mi dih, ñu nao mă ti čar Mi dih djŏ lăn ñu. Ih ƀuh yơh. Anăn jing anôk anăn drei ƀuh soh, ñu ktư̆ juă drei. Anăn jing mrô sa, klei drei knap mơ̆ng Yuăn ngă. Bi tal dua si ngă, msĕ si ih lač kơ nuê mrâo anei anei yơh. Jih jang klei anăn. Brei si ngă, diih, brei đru leh hmei đa, hmei knap, hmei mñai. Jih jang dŏ anăn. Djŏ mơh, drei amâo thâo đru. Thâo đru lah. Si thâo đru, snei. Tơdah drei đru ñu, si klei soh ñu, ya dŏ ñu soh. Drei ƀuh từ đầu cho đến cuối si ngă dŏ soh. Drei thâo đru ñu. Tơ mâo klei soh anăn drei amâo năm rŏ ôh, drei đru tŭ đru ngă, tŭ kơ ngă arăng ƀơ̆ng mơh, amâo mâo ƀơ̆ng ôh. Tơ mâo ñu lač ƀuh, kâo arăng krư̆, kâo arăng pơdjiê, kâo arăng ngă jhat, ih hưn brei hŏng kbŭt čar gŭm. Ya năng ñu mâo hră mơh, dŭm thŭn krư̆ ñu, ya klei soh ñu. Đăo hĕ, amâodah si ngă klei soh. Ñu pơdjiê mnuih hĕ, ñu čăm mnuih hĕ. Si drei thâo đru. Đru lĕ phải mâo bằng chứng. Đru lĕ ñu khăm hmư̆ klei drei. Msĕ si ih lač knuê. Brei ñu nao hŏng drei, leh brei ñu hriăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm. Leh anăn si ngă, tơdah arăng mă ñu, arăng ngă jhat kơ ñu, snăn kơ ñu nao drei. Snăn kơ drei čih hră mơĭt kơ kbŭt čar gŭm. Arăng thâo nao dlăng ñu. Ya klei arăng mă. Msĕ si Y Nguyt ƀuôn Krông knuê mâo mdê ôh. Klei đăo đuč. Nă, mâo cuốn băng video. Leh ƀuh ñu djă lua, ñu nao ur, ñu nao ghă, ñu čiăng mă krư̆. Snăn kbŭt čar gŭm, ok. Kŏn ih lač, klei ih bi čĭk, klei ih bi čăm, klei ih ngă lu mta arăng nao. Ih plĕ kơ klei anăn. Ih nao čan prăk mah knŭk kna cộng sản lu. Ih mâo lŏ tloh tla arăng ih êmuh ih ngă kơ arăng ih soh jih. Amâo mâo klei dưi ôh. Yơh, yơh. Snăn jih jang klei anăn. Ih khăm hriăm hră mơar lu ƀiă. Leh ih khăm mŭt luật ñu. Msĕ si Đêga drei mâo mdê ôh. Ih čiăng kơ thâo klei Yuăn. Ih čiăng ñu pia bi kdơ̆ng wĭt hŏng Yuăn. Ih khăm thâo klei Yuăn lu kơ ñu. Ih čiăng mă ƀăng êmông, ih čiăng mă êmông, ih čiăng bi djiê êmông, ih nao mŭt ƀăng êmông. Snăn kơ ih mâo bi djiê êmông. Kŏn ih lač ih čiăng mă êmông, ih dôk ti sang ih. Ih lŏ djiê mduôn ih kăn mâo mă êmông lei. Ƀiădah chưa chắc ôh ih dưi mă êmông, có khả năng êmông mă ih. Snăn mơh hmei hdĭp hruê anei. Ƀuh hmei dôk ur anei, djŏ hmei ur nao snei ôh. Msĕ si ih lač knuê nao wa ñu. Arăng lač kơ drei si ngă mthâo djiê, hmei thâo djiê. Hmei thâo brŭ, hmei thâo rai. Si ngă amâo huĭ ôh, lu amai adei kâo lač kâo msĕ mơh. Amai adei kâo mjing ƀơ anei, kâo amâo lač anăn ôh. Phung ƀuôn čư̆ anei. Si ngă ih ur nao, ih huĭ kơ djiê. Ƀuôn sang lač kơ ih anei, mlŏ arăng pơdjiê lah. Kâo mơai ñu mơai. Ñu čiăng pơdjiê, ñu čiăng rông tui si ñu, kâo ur lah kâo ur, kâo amâo huĭ ôh. Ti Việt Nam dih kâo huĭ, ti anei kâo amâo huĭ ôh. Bah, dgăt dgĭn ih dih ti anei tlaih leh ñu lač. Tlaih leh kâo lač kâo mâo UN, ih djŏ. Snăn kâo amâo huĭ ôh. Snăn mơh ti ih jhŏng. Ih ngă msĕ si kâo lač anăn. Ih amâo huĭ ôh. Snăn hmei thâo dŏng. Hdră ñu, luật ñu lu. Leh anăn kơ ih dưi êmuh ñu. Ih dưi wĭt lač kơ ñu. Anăn kơ găl. Tơdah ñu lŏ ngă dơ̆ng mơh, hmei dơ̆ng ti tluôn. Snăn kơ hmei thâo đru ti ih. Bơ ih ngă mă jăn păn ih tui si ih čiăng leh amâo lŏ jing ôh, ntŭk ntŭk ih ư anăn hmei. Hmei amâo dôk thâo đru ôh. Leh kbŭt čar gŭm arăng kăn čiăng hmư̆ leh, arăng kăn ư leh. Dŏ anăn amâo djŏ ôh. Snăn ñu mâo hră mơar ai bằng chứng cơ sở pháp lý snăn kơ dưi. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn drei dôk thua nao kơ Yuăn. Msĕ si ih lač knuê. Tơdah čar Mi lu ñu mơh, čar Prăng lu ñu mơh, ti Thái Lan lu ñu mơh. Ti anôk msĕ si ti châu Phi dih lu ñu mơh. Rin ƀun ni châu Phi. Lu ñu mơh. Ƀiădah hlăm anôk lu hĕ drei, drei dưi hĕ. Drei ƀuh msĕ si kâo lač. Ti Arab Saudi, dŏ anăn lu drei yơh. Drei mâo klei dưi. Drei mâo klei găl. Ñu mă drei, ñu mplư drei, nao mă bruă Arab Saudi đổi đời ñu lač. Ƀiădah ñu nao ba mĭn djiê. Drei ka djăp thŭn ôh lĕ, ñu bi djăp thŭn. Snăn hlăm anăn ñu sơ hở. Hal tuč ñu thua kơ drei anăn anôk. Anôk ñu pia, dŏ lu drei anăn. Si ngă, drei mâo tŭ hriăm. Drei mâo arăng hỗ trợ đằng sau, FBI leh Interpol. Bah, snăn ñu, kăm ni pula. Jih jang leh sa, dua lĕ, msĕ si ñu ngă kơ Y Chung Niê, Y Don Niê, ti ƀuôn Xuân Đưng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ñu đŭ prăk kăm ghă đăo Aê Diê. 4 triệu sa čô, tlâo čô, jing 12 triệu. Snăn dŏ anăn mâo hră. Dŏ anăn ñu ba ti Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng dôk chất vấn ñu ară anei, arăng dôk êmuh knŭk kna Yuăn klin ară anei. Snăn ñu soh. Anăn ñu anôk lu drei. Ya ngă jing mâo ñu klei găl. Ya ngă jing drei ñu pia drei thâo săng hdră bhiăn kbŭt čar gŭm. Kbŭt čar gŭm ñu ok, leh arăng bi êmuh. Snăn ñu ti ih ngă. Snăn ñu ñu srăng mâo klei dưi. Kŏn ih lač jih jang klei ngă. Ih êmuh mă hmei, ih knang kơ hmei, leh ih ngă tui si ih čiăng, amâodah ih amâo ngă ôh. Msĕ si dŏ drei khăng hmư̆ dŏ. Djuê ana drei lač mă anei nao wa ñu. Si ñu lač, ih lač blŭ hĕ, mčhŏng blŭ. Si ngă huĭ kơ Việt Minh, anak čô kâo, Việt Minh, anak čô kâo. Si ngă lui kâo nao pơ Mi dih kâo ngă. Bơ nao pơ Mi dih msĕ si pih mô, msĕ ih lač nao wa ñu. Sang arăng ngă leh, siam leh, jăk leh, djăp leh yơh, ih nao pơ Mi yơh. Ih lŏ dơ̆ng ruh dơ̆ng hĕ kmeh arăng, ih lŏ ruh dơ̆ng hĕ tôl arăng hĕ. Ih lŏ ngă mrâo hĕ. Amâo dưi ôh, nô Mi lač. Nước trôi qua cầu là jih leh. Tức là dah ih ngă leh ngă tinei. Ih jing mnuih tị nạn. Ih jing mnuih ñu pia dŏ arăng ktư̆ juă. Ih jing mnuih dôk cực kỳ nguy hiểm. Tơdah Việt Minh mă ih UN lač leh knuê. Ka lač ôh Việt Minh, msĕ si APEC anei arăng để ý, hlei online, arăng mă di ih, hưn hŏng hmei djăl. Čiăng kơ hmei thâo, hmei nao mtlaih di ih. Ih ƀuh yơh, arăng mtă leh. Snăn jih jang klei anăn. Tơdah ih čŏng ngă, tơdah cái sự nguy hiểm ih, arăng bám đuổi ih mâo mdê aga. Ti anôk arăng đuổi. Ti sở di trú IDC, anôk ƀăng êlan nao čar Mi. Tinăn arăng dưm ih. Arăng dưm tinăn, arăng mtă hĕ hŏng cảnh sát prŏng dŏ tò mò Thái. Brei arăng ih. Leh anăn kơ gŭ tăn arăng ba mđuĕ ih ti Philippin, leh ih nao pơ Canada, leh ih nao pơ Mi. Mâo mdê ôh, hŏ dŏ aga. Snăn ñu, djŏ ih huĭ nao pliă, ih huĭ nao pliă ôh. Ih huĭ leh ih ñu mâo hdră huĭ. Djŏ yơh. Jih jang klei anăn. Snăn kơh arăng srăng thâo đru. Tơdah jih klei ih ngă, ih dôk, ñu pia kriêp ñĕt, msĕ si dŏ aduôn djiê tơ ôk Êđê lač. Dôk yơh, aduôn gơ̆ aduôn leh čiăng djiê djiê čiăng tĭng tĭng drei ƀơ̆ng gah drei hao hao. Mâo pô thâo kơ ih ôh. Mâo mâo pô ƀuh kơ ih ôh. Mâo pô quan tâm kơ ih ôh. Jing ya ngă ih huĭ kơ klei djiê. Ih hriê, snei mơh dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam ih hriê. Ih lač knŭk kna klin tŭ juă ih, ih lač ih krŭ, ih lač ih djăp dŏ dô ih ngă kơ djuê ana, ƀiădah amâo ƀuh ƀô̆ ih ôh, ih jing sa čô mnuih luar. Luar pô. Ih pô ih luar. UN ñu amâo tŭ ư ôh. Ñu ƀuh ih luar, ñu thâo ih luar. Tơdah ih jhŏng hlŏng mă ƀuôn, hlŏng kơ dliê ăt snăn mơh, ñu ƀuh ih sa čô mnuih jhŏng, ñu ƀuh ih sa čô mnuih sĭt, ñu khăp kơ ih, leh anăn bí mật ñu theo dõi ih, djŏ mơh. Leh anăn tơdah ya klei truh ih, ñu srăng tlaih khung khăk si aga. Dŏ anăn ih mâo nao ti ala čar êngao yơh. Dah ih nao ti čar êngao ăt snăn mơh. Si ngă, ih rah ih, ñu pia kơ sở thích ih, ih rah ih klei mĭn ih, dlô asei ih, kŏ asei ih, kơ kđi čar, kơ lăn čar, kơ djuê ana ñu ƀuh leh. Snăn ñu srăng mă ba ih. Djŏ mơh wa ñu. Jih jang klei anăn amâo mâo ênưih ôh. Snăn drei, ñu pia klei khăp drei, klei čiăng drei, klei tlaih djuê ana drei mơ̆ng hlŭn msĕ si Yuăn klin ktư̆ juă. Lăn ala êa juh drei msĕ lač kơ anăn jih leh. Ơ ya, nao mă bruă Đồng Nai, wĭt amâo mâo anôk pĭt. Ti lŏ mâo sang arăng mă leh. Hma pưk drei amâo lač sui leh ñu mă. Sang anei, anôk sang anei kăn mâo leh. Drei msĕ si ƀuôn Dhă kơ dôk sang wa ñu. Ƀuôn Lê, ƀuôn Kŏ Sir amâo lŏ mâo sang ôh. Jih leh, ênguôt sang ưn. Jih jang klei anăn amâo mâo luar ôh sĭt ti. Nao rao bưng Yuăn, rao gŏ Yuăn, rao kơ tưh Yuăn. Mă prăk anăn yơh jing trang trí ƀơ sang anak nao sang hră. Mă prăk anăn yơh blei braih ƀơ̆ng sa mlan dŭm Yuăn brei 1 triệu. Djăp mdei ƀơ̆ng. Amâo djăp ôh, prăk điện, prăk êa, prăk pui ênguôt mă ai mtam dĭp. Jih jang klei anăn drei ƀuh. Snăn ñu pia Yuăn ktư̆ juă. Drei jing klei hriăm, klei thâo kơ drei ƀiă đuč. Dôk knang kơ ih, dôk knang pô dih, dôk knang pô dih. Snăn jih jang klei anăn. Drei pô, knang kơ drei pô. Snăn kơ drei srăng mâo klei dưi. Tơ drei knang kơ pô mkăn. Ñu pia jih jang drei lĕ đơn sơ, msĕ kâo hŏ. Sang kâo, wifi kâo dŭm. Prăk êdeh kâo dŭm. Prăk kâo ƀơ̆ng dŭm. Jih jang bruă anăn kâo knang kơ ih. Si ngă, ih dưi đru mơh, sa mlan ih đru, mlan tal dua amâo mâo ôh. Kâo dôk mĭn snăn. Kâo amâo knang kơ pô hlei ôh, kâo knang mă kơ kâo pô. Snăn lah, djŏ mơh wa ñu. Snăn mơh diih ti ala čar Việt Nam. Brei ih knang kơ ih pô, brei ih dlăng ih pô. Si klei mĭn ih, si klei ngă ih, si klei thâo ih, brei ih đối phó hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn hmei tơ tluôn kăp tiếp viện, kăp hỗ trợ ih. Drei jih jang, sa ai mrâo mbĭt, drei srăng thắng. Amâo luar ôh. Drei srăng leh bruă. Tơdah ih knang mă kơ hmei, si ngă ti ih hă, hmei tinei djiê yơh, si ngă djiê, djiê jih mlŏ ka lu Yuăn lač mâo. Thua, tui cộng sản, tui yang ih hô, snăn brei diih jhŏng, brei diih thâo. Msĕ si lu boh ƀuôn anak Đêga čih sang drei ƀuh leh anei. Ñu amâo huĭ ôh, yua ya ngă mâo cái sự hỗ trợ đằng sau. Djŏ hơăi mang ôh, ñu pia ƀŭt čar gŭm dôk mbĭt. Snăn kăm ñu pul. Jih jang klei anăn djŏ mơh wa ñu. Snăn. Snăn mĭt wa ayŏng adei ih ƀuh leh, ayŏng adei hmei ruă ruê ih ƀuh leh, bi păng bruă ih ngă. Ih djŏ jơlan, ih ƀuh ƀah pô anôk knang ôh. Ih hmei ngă anôk hmei mâo phŭn kha. Hlei phŭn kha, hmei thâo jing hmei pô hŏng klei keh găl. Pô lăn pô čar. Hmei ƀu djŏ mă lăn ala Hà Nội. Ƀu djŏ mă lăn ala kơ čar Sài Gòn ôh. Kăn anei sua lăn Mi lei. Yua anăn hmei ngă anei hmei mâo klei tơ knang. Dah kơ arăng tơña brei kơ hmei mâo bằng chứng, bằng chứng sống hmei. Jing hmei lĕ mnuih Yuăn, mnuih Mi ôh. Jing kơ hmei pô lĕ anăn ta črê pê ta lĕ. Jing ta lĕ jing pô phŭn pô lăn. Yuăn pia người dân bản địa. Yua anăn klei anei bi păng mĭt wa khua mduôn ta lĕ ƀing ih ƀu huĭ djiê, ƀu djŏ ƀu huĭ djiê, mâo huĭ kơ djiê. Yua mâo huĭ kơ djiê mơ̆ ngă anei. Hmei thâo krăn bruă sĭt hmei ƀu huĭ kơ djiê ôh. Wăt djiê kơnh ƀiădah ki kơ dih tŭ. Bi păng ta djiê hơăi. Djiê hơăi. Anăn ti mă sơn mă iâu rei kâo hăn hiăp kơ ƀuh kơ anei ñu lĕ. Amĭ kâo mơ̆ng ƀuôn ti iâu rei kâo ñu lĕ. Ŏng lui wĭt dăm ah. Hơčâo ŏng tơ ôr wak wak ñu lĕ. Ŏng pơdjiê ŏng ñu lĕ. Lĕ kơ mă sơn. Mâo sa čô pă drei ti anei lĕ. Hơčâo ŏng tơ ôr wak wak arăng Việt Nam ôr ra rei dê lĕ. Čar Mi dua lah. Wak wak tơ ôr ñu ŏng pơdjiê ŏng. Anăn lĕ mă sơn, mă sơn pap ñe amĭ ñu kâo djiê tơ mơh kâo anei, ƀu yua ôh kâo anei. Anăn, ƀuh yơh, ih ƀuh yơh, anăn kơ. Yua anăn tơlơi anei kơ bi păng bruă hmei ngă anăn mâo mơh tơlơi Yuăn pia hài hước. Mâo mơh hmei tơlơi bi păng hmei bruă pơdah hmei lĕ. Hŏng klei sĭt. Hŏng klei sĭt. Yuăn pia anăn hai bên đều có lợi. Có lợi. Lợi kơ hmei gơ̆t, lợi kơ hmei hmei sŏng pơdah. Lợi kơ hmei lĕ ƀơi kơ anak ƀuôn sang ta drei. Anei ih ka ih lăng kơ hmei ai mang mĭt wa ayŏng adei anak ƀuôn sang. Dŭng pham mta pơkŏn. Mơ̆ng anăn yơh ƀing rơgơi anei lĕ ƀing mluk. Ƀing rơgơi jing mluk. Ƀing mluk hmei kơ mluk lah mĭt wa ah. Đĭ rŏng rmô, răng rmô kăn djăp lei. Čih boh hră čih ô ka wĭl ôh lah. Anăn mei kơ mluk hă anei, čăm mei lei dưi pdah ƀô̆ mei. Kơ ƀing rơgơi mâo bằng cấp lớp 12 bác sĩ anei dih. Ƀu mei ñu pdah. Ƀô̆ lah. Anăn jing mei kăn hâo, jing ñu mluk. Ngược lại Yuăn lei. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh bi si sa wa ñu. Anăn jih jang tơ anăn jih jang drei khăm ngă yơh. Snăn kơ drei srăng mâo klei dưi, srăng mâo klei čang hmăng. Tơdah drei mjŏng ai jih jang drei srăng thua. Ñu đi vào ngõ cụt, ngõ cụt ai mang yơh jing. Snăn drei ƀuh, msĕ si êlei knuê. Dŭm čô, lui wĕ dăm hjăn êla mĭ ñu lač msĕ snăn yơh. Êla, drei čiăng tlao mơh, mjŏ hjăn ôh pă mei gơ̆. Knŭk kna cộng sản liệt kê leh. Pă čô. Sa. Dua lĕ, ti čar Mi leh, ayŏng Tuên sa, wa mčăm dua. Dua ƀuh. Mâo ai ôh. Ƀiădah dŭm êbâo snăn jing hmei mâo ênoh. Lač pă yơh msĕ leh knuê hmei hriăm hră ôh. Hmei đĭ rŏng êmô, kiă êmô. Ƀiădah hmei jhŏng mdah ƀô̆. Anăn jing hmei ñu mâo ênoh, mâo anăn. Wăt tơdah ñu djiê mgi kơ dih. Mâo thâo ôh dŏ anăn tui si Aê Diê. Ƀiădah bi tinei msĕ kơ leh knuê anei wa ñu. Dleh mơh djiê. Dleh lah. Si ngă mâo dleh snei hŏ, ih mâo ñu pia dŏ hră kbŭt čar gŭm leh mơh, thẻ dŏ UN leh mơh. Hră Liên Hiệp Quốc leh. Kâo ăt msĕ mơh, msĕ snăn ăt msĕ mơh. Tơdah jih klei truh anăn ñu dleh mơh knŭk kna cộng sản Việt Nam. Tơdah djiê drei, ñu pia anăn kơ đa anăn. Ênguôt anăn plei dah wa ñu, djiê wăt ñu mbloh. Pă pă ih ngă kơ mnuih anei ti anôk ñu Liên Hiệp Quốc nao anăn ñu mdê yơh Việt Nam. Ƀô̆ ñu lă ñu mdê yơh. Anăn jih jang hmei mâo huĭ ôh. Hmei pă čô, ih ƀuh yơh. Nar anei knŭk kna Yuăn klin tui duah leh anăn ñu huĭ kơ hmei. Tơdah mâo hĕ 10 čô anăn leh yơh. Rŭng yơh ñu, ñu hia yơh. Ñu ƀuh wĭt yơh lăn drei. Anăn jih jang dŏ anăn brei diih ñu pia jhŏng leh anăn. Jhŏng leh anăn dlăng si klei ñu ngă anăn diih đuĕ phŏ, msĕ hmei lač. Snăn kơ drei srăng dưi. Đăm knang đei ôh kơ hmei, diih jhŏng mơh, hmei jhŏng mơh. Ti ala čar Mi miêt wa drei jhŏng mơh, snăn drei mâo klei dưi yơh. Si ngă ñu tiếp cận hŏng Nha Trang, hŏng Mi, hŏng NGO châu Âu dih, hŏng UN tinei drei sa. Snăn ñu amâo dưi ngă ôh. Ya ngă, hdŭm klei truh kơ ala dap kngư čiăng msĕ si aguah anei. Blip kơ ƀuôn Kŏ Mliâo, blip kơ kbŭt čar gŭm ih ƀuh yơh. Blip kơ ƀuôn Kŏ Mliâo, blip kơ NGO châu Âu. Ñu amâo dưi ngă ôh kơ mnuih pula. Knhal tuč arăng thâo jih mtam yơh. Arăng lač mtam yơh kơ ñu. Si ngă ih ngă tinei ñu lăm mâo tuôm ôh. Arăng mdah mtam yơh. Msĕ ih mmuñ. Ih mmuñ, ih ñai mă ai arăng quay leh. Ih đăo hai, mlŏh mă hai ôh, ih ñai arăng ƀuh jih. Snăn ih lŏ hngah arăng dưm yơh anei ñu. Ih amâo dưi dač ôh. Ñu kdŏ ñu pô, ñu kăn kral leh. Si ñu thâo kral. Jing dŏ ñu kdŏ anăn lĕ ñu đăo leh. Ñu đăo mâo mâo ôh, ñu đăo arăng quay leh arăng dê. Dŏ bí mật dŏ camera ñu kăn ƀuh leh mơh. Alo, alo, knhal tuč bral ƀuh jih. Anăn drei ƀuh soh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Êlâo leh anei êdei drei srăng mâo klei dưi yua ya ngă, drei mâo bằng chứng. Jih jang klei ñu plah mă lač djuh drei, klei ñu bi mdjiê drei. Drei mâo mă jih leh, snăn kbŭt čar gŭm arăng tŭ ư kơ klei drei wĭt lač, kơ klei drei hưn dah hŏng kbŭt čar gŭm kơ ñu pul msĕ snăn. Snăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang kâo pap ñe anei hlâo bi mông mei hiăp mâo pčah mông. Anei, 18 mnĭt leh. Mông mnĭt mông mei bưp ruă ruê ayŏng adei mei lu hloh dơ̆ng. Ană ƀuôn sang thâo. Mei kiăng ih sa pran sa jua, anăm lăng kơ bruă ngŏ yŭ ôh. Leh djŏ ƀing ih hmư̆ lu yua dah lăn lu mnuih arăng pơhiăp. Wăt Yuăn ñu pơhiăp mơh tlei pơhing anei. Tlei pơhing dôk djŏ anei ih mă gơ̆. Tlei pơhing arăng mplư ih, ih anăm hmư̆ ôh, knap ih. Anăn mei kiăng ih sa pran sa jua. Ih ră anei ih dôk kơ knap tơpul ih huă asei, huă ih pô, trei ih pô. Anăm mĭn kơ mei huă brei kơ ih, anăm mĭn ƀă Mi knap ih mâo ôh. Ră anei ƀing ih dôk mơ̆ng rmung, dôk klei knap, mei tlaih leh. Ayŏng adei mĭt wa plei pla pă Mi dê tlaih leh. Ƀing ih thâo ngă mơ̆n, mei thâo tlaih. Mei thâo pơhiăp mơ̆n ană ƀuôn, ƀă čar Mi pô phat kđi dih, tui kra anei yơh. Knŏng ha čô ƀing ih, leh ha čô mei kăn tui leh pih păng. Tlâo črăn jing sa. Anăn Yuăn yơh leh. 1 2 3, 1 2 3, tui tlâo tlâo yơh. Tlâo tlâo yơh. Kai ñan anei kăn sa boh sang kơ kai mơh. Mâo kai ñan anei, mâo adring, mâo ba măng anei, mâo sang. Tlâo tlâo mơh gơ̆. Sa dua tlâo, sa dua tlâo, tui tlâo tlâo mơh. Mâo leh pă mĭt wa. Anăn mâo ƀing ih, mâo mei, mâo mei leh mâo pơ Mi dih. Anăn tlâo hŏng ak, anăn mông anei bơni đa ƀă anih đa ƀă blei.